Kanglei Wari Nachombu tabiriba miyam pumnamakpu ahanbamaktada ikai khumnabaga loinana khurumjari. Ngasidi mayamda kanagadaba maru oiba ipa ipu singna sijinaramba Laiwa khara khanginnasi. Kanagumba miyoi amana nangonda chana thaknaba potlamda posem tawraklabadi posem adudagi ngakthoknanaba nahakna Laiwa asi sijinarabadi kaidongnungda nangna posem tawraba pot ama charurabasu madugi mahu mayai sangba ngamloye. Laiwa adudi mihut allu sidabagi yathangne asumna haiduna anira ahumlak mina pirakpa pot khudingda solu aduga saw posengge magun samkhini atopa amana lamlakta sidanaba til lai ukna danaba pangal mayeng tadanaba amasung numit adugi mangol oinaba. Laiwa adudi mahamantra bhavite Krishna mantra bhavite arjan phangani shashi dhananjoy bibabashu kriti setabahon Krishna Vishnu Bijoy Gurugi yathangni asumna mathaki Laiwa asi hubakta sonbiraga mai mitta nanthabi mathangi Laiwa asidi Hingchabi changba tanaba se nuksit nangi naming aige napugi mingdi okshu kawi napagi mamingna kano kawye nangi namingdi saron sat sundrang kawye aina hairingaida yadrabadi Shiva Mahadevagi Trisimna nathabakta Durgagi thangsangna naphai kakkani utkun tumgani waigum kemgani allohe gurugi yathangne. Laiwa asi boroi mana ahumda sholaga bijau natraga ngakra ama lauraga bijau atopa amana Hingchabi changba anaba Laiwane. Om Soitri Soitraba Akoksa Maring Punal Chingdagi Thangne Shako Kakpa Thangne Sarin Kakpa Thangne Aina Kakpa Natti Ye Guruna Kakpane Hallo He. Laiwa asi ising asengba patra amada haplaga langthrai maton tariet heklaga thathabiro aduga langthrai maton adu paikhatlaga anabagi mami mamaida phat phat fubiyu angbiyu saningba hairakani. Hingchabi haiba mi adugi mamingsu hairakaniye arubane khango